Risibí e kordial saludo di bo amigo Boyce Edmond Isidora riba e djadumingu 21 di sèptèmber aki i ku e pas i trankilidat di Dios ta sigui reina ku bosnan na unda ku bosnan ta rumannan. Nos ta bai studia. Nos ta bai studia awor ku mi a kaba di hasi mi orashon. Mi ta verwagt ku abo tambe ta hasi di bo ya ku nos tin un bon komprondementu kiko Dios ta bai papia ku nos riba djadumingu 21 di sèptèmber. E título ta Sabat di Señor. Apesar kuantu esnan ku ta kontra di e Sabat di shete dia argumentá inkorektamente ku e tabata pa hudiunan so, e di shete dia tabata apartá i santifiká den Eden, wak Génesis dos, un te ku tres, òf nan ta argumentá inkorektamente ku hudiunan a tende di dje pa promé biaha na Sinaí, Hudiunan tabata warda e Sabat promé ku Sinaí, wak Éksodo dieseis, bintidos te ku bintinuebe. No tin duda ku Sabat tabata un gran parti di e bida di e pueblo hebreo for di kuminsamentu. Nos ta bai lesa Éksodo 35, un te ku tres, Kua bèrdat tabata retirá na e hendenan aki den kuadro di konstrukshon di e santuario? E ta bisa, E ora ei Moises a reuní henter e kongregashon di e yunan di Israel i a bisa nan, Esakinan ta e kosnan ku señor a ordená boso pa hasi. Seis dia trabou mag wòrdu hasí, ma e di Shete dia mester ta un dia santu pa boso, un sabat di sosiegu kompletu na Señor. Ken ku hasi trabou riba e dia ei mester wòrdu matá. Boso no mag sende kandela den ningun di boso lugánan di biba riba dia di sabat. Sabat i su mensahe tabata, ta i semper lo ta tokante Dios ken E ta i kiko Su obranan poderoso ta. Sabat ta rekordá nos di Su aktonan kreativo i salbadó i ta enfoká nos atenshon riba Dios ku ke biba ku Su pueblo. Di e manera aki, Sabat i e santuario ta mustra den e mes un direkshon, E presensia di Dios den nos bida. E Sabat di e Iglesia di Testament Bieu ta transmití un mensahe múltiple. Por resumí su esensia den sinku punto krusial. Promé, Dios ta e Kreador, i Beibel ta habrí ku proklamashonnan impreshonante i fundamental aki, Génesis unu unu. E monumentu bibu di e kreashon di Dios ta Sabat, Génesis dos, dos, tres i Éksodo 20, un te ku diesun. For di e bèrdat aki, Dios komo nos Kreador, tur otro bèrdat bíbliko ta surgi. Dos, e Mesías lo bin i e speransa aki ta sentral na e promesa di Dios di e simia, kende lo vense e kolebra, Satanas, i lo trese viktoria riba maldat. Tres, Dios lo establesé su Reino i Sabat ta su preludio. Kuater, Salbashon ta bin di Señor i e pueblo di Dios ta testiguá ku Dios ta nan Salbador i Redentor i ku salbashon ta bini komo resultado di su grasia i su grasia so. Sinku, Dios ta e Hues final di tur hende. Esnan ku persistentemente ta desafi'é i ning'é lo no tin futuro. Pero e ta duna bida eterno libremente na esnan ku ta siguié. Hudiunan tin un dicho, Mas ku Israel a warda Sabat, Sabat a warda Israel. Ounke nos komo adventista probablemente lo no ekspres'é asina, ki ròl Importante Sabat tin den bida di nos famia di iglesia. Amen amen rumannan esaki ta esun di djadumingu 21 di sèptèmber. Danki ku bo tune ku nos por a studia esaki tambe huntu Sabat di Señor. M'a kumpli. M'a kumpli ku e parti di mi, mi ta verwagt abo tambe ta kumpli ku e parti di bo, sali eifo i kompartié ku tur esnan ku ta den nesesidat. Pero ku tin algu ta stroba bo ku bo no por sali semper m'a pidi bo pa bo share. Mañana mañana nos ta sigui, nos ta sigui e mesun sheitu di tur dia i keda di chun pasobra kada un ta un. I no keda mi nada mas, nada menos awor. Despedí for di bosnan awor i te mañan ku Dios su poder.